Je m'appelle Jérôme Gemin, je suis passionné de pêche et de nature. Je passe une grosse partie de mes week-ends tout au long de l'année au bord de l'eau, donc que ce soit en famille ou tout seul. On s'installe donc avec le 4x4, la tente de toit. On a tout ce qu'il faut en fait pour être 100% autonome depuis qu'on est équipé de la batterie EcoFlow River Pro et de son panneau solaire. Donc ça nous permet de faire tourner une glacière, d'avoir un vrai frigo au bord de l'eau en pleine nature, de pouvoir recharger les téléphones, les différents appareils qu'on peut utiliser lors d'une session de pêche, quoi. Suivant les spots, en plus avec la river, c'est génial parce que j'utilise un bateau amorceur qui fonctionne sur batterie. Donc quand je dois aller déposer mes lignes assez loin, je ne peux pas le faire en lançant. Donc j'utilise ce bateau amorceur et puis quand j'utilise plusieurs fois, là en étant sur place avec la river, je peux le recharger quand j'ai besoin, j'ai pas besoin de rentrer à la maison, je suis autonome vraiment sur plusieurs jours, quoi. Tout mon matériel de pêche est installé, donc maintenant ça va être la vie au bivouac. Donc on peut être installé ici dans un endroit merveilleux, on peut être en famille ou avec des amis, seul au monde, profiter du lieu, du paysage. On aime être en pleine nature, mais il faut la respecter, il faut en profiter et laisser propre, quoi.